Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Selamat berjumpa kembali dalam kajian tasawuf. InsyaAllah malam ini kita akan membaca kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, muka surat 173. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid darain Allahumma amin. Fawaidu dzikri ijmalan. Awalan an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. Kali ini kita akan membahas tentang faedah zikir. Seperti mana yang telah kita baca sebelum perjumpaan malam ini tentang keharusan atau kita dibenarkan untuk mendengarkan nasyid, demikian juga berzikir secara berjamaah, sama ada di rumah, demikian juga di majelis-majelis ilmu, demikian juga di masjid-masjid ya. Malah dalam beberapa hadis yang telah kita lewati sebelum ini, baginda Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk melakukan zikir secara berjamaah di masjid. Seterusnya, dalam kitab ini beliau menjelaskan tentang beberapa faedah atau manfaat daripada berzikir. Yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah, demikian juga Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhuma. Mereka berdua berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada suatu kaum yang mengingati Allah Subhanahu wa taala atau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali malaikat memayungi mereka. Ini satu di antara manfaat, demikian juga faedah daripada berzikir. Apatah lagi berzikir itu dilaksanakan atau diselenggarakan secara berjamaah. Malaikat akan datang berhimpun, berkumpul dan senantiasa memayungi. Memayungi maknanya menjaga mereka lah. Memayungi di sini bukan bermakna melindungi mereka daripada panas matahari, tetapi yang dimaksud di sini adalah menjaga mereka, memelihara mereka, menyayangi mereka. Seterusnya kata beliau, dan rahmat Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyelimuti mereka. Ini faedah yang kedua daripada berzikir seperti mana yang telah disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini. Maknanya seorang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa diliputi dan diselubungi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kalau kita ingin senantiasa mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita tidak meminta, yang penting adalah kita berzikir. Dengan berzikir Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menyelimuti dan menyelubungi kita dengan rahmatnya. Faedah yang ketiga dalam hadis ini ialah ketenangan turun kepada mereka dan mereka disebut ketenangan turun, senantiasa turun ke dalam jiwa mereka. Ya, seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Ketahuilah bahwa dengan berzikir atau mengingati Allah Subhanahu wa taala, jiwa akan senantiasa tenang, damai, tentram. Adapun bila mana kita lalai daripada Allah, maka hati kita akan senantiasa diselimuti atau diselubungi rasa khawatir, gelisah, resah, galau. Demikian juga yang lainnya. Itu faedah yang ketiga. Adapun faedah yang keempat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka disebut oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap atau sesiapapun daripada golongan malaikat yang ada di sisinya. Maknanya Allah Subhanahu wa taala akan membanggakan seorang hamba itu, menjadi hamba yang dibanggakan. Hamba yang dibanggakanlah, apa istilah kita di sini, ya, yang dimegah-megahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Dan itu sebagai tanda bahwa seorang itu telah mendapatkan pangkat dan kedudukan yang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu hadis yang pertama yang menjelaskan tentang faedah, demikian juga manfaat daripada berzikir. Yang kedua, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu taala an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Rabbu tabaraka wa ta'ala, man syaghalahu qira'atul Qur'ani wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma u'ti as-sa'ilin. Daripada Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, maknanya ini adalah hadis qudsi, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya daripada Allah, tetapi lafaznya daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man syaghalahu qira'atul Qur'an, ya, sesiapa yang sibuk dengan membaca Al-Qur'an, wa dzikri an mas'alati, dan mengingatiku daripada meminta denganku, niscaya aku memberikan kepadanya sesuatu yang lebih baik daripada apa yang aku berikan kepada orang-orang yang meminta. Hadis ini menerangkan kepada kita bahwa seorang yang senantiasa menyibukkan diri dengan membaca Al-Quran, demikian juga berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka sesuatu yang akan diberikan, dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sesuatu yang lebih mulia dibandingkan sesuatu yang diberikan kepada seorang yang meminta. Misalnya, ada seorang yang meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar diberikan suatu anugerah atau pemberian tertentu. Maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi, akan kasih, akan berikan sesuai dengan permintaannya. Adapun orang yang sibuk dengan berzikir, membaca Al-Qur'an tanpa sempat meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab dia disibukkan oleh zikir dan membaca Al-Qur'an, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya sesuatu yang lebih baik dan lebih mulia dibandingkan sesuatu yang mulia yang pernah diminta oleh siapapun dari hamba-hamba yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan suatu keistimewaan dan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang rajin berzikir dan membaca Al-Qur'an. Adapun hadis yang ketiga, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala an, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yaqulu Rabbu yawmal qiyamati saya'lamu ahlul jam'il yawma man ahlul kiram. Faqila man ahlul karam ya Rasulullah, qala ahlu majalisi dzikri fil masajid. Diriwayatkan dari Sayyidina Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala an, dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala berfirman, pada hari ini ahlul jama', ya, akan mengetahui. Ahlul jama' maksudnya adalah seluruh makhluk yang dihimpun oleh Allah Subhanahu wa taala ketika itu. Ya. Ahlul jama' akan mengetahui sesiapa ahlul karam.
Kata Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini ketika manusia dihimpunkan, dikumpul, demikian juga seluruh makhluk, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud hari ini, kata Allah Subhanahu wa taala, seluruh makhluk akan mengetahui siapa di antara mereka yang tergolong sebagai ahlul karam, ya, sesuatu golongan yang mendapatkan kemuliaan dan penghormatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baginda ditanya oleh para sahabat, siapakah ahlul karam wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oh ini bukan hadis qudsi, ini adalah hadis An-Nabawi, hadis yang diriwayatkan terus daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi di sini bercampur antara penjelasan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga hadis daripada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk hadis qudsi. Tapi hadis qudsi dia ringkas je. Yaqulu rabbu yaumal qiyamati saya'lamu ahlul jam'i al-yauma man ahlul karam. Itu yang tergolong sebagai hadis qudsi. Adapun lebih daripada itu, yang selain daripada itu merupakan keterangan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh para sahabat, siapakah ahlul karam wahai Rasulullah? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, yang dimaksud dengan ahlul karam adalah ahli majelis zikir di masjid-masjid. Ya. Jadi di akhirat nanti ada golongan tertentu yang dihimpun oleh Allah Subhanahu wa taala dalam satu perhimpunan yang dibanggakan oleh Allah, yang dimegah-megahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mendapatkan gelaran ahlul karam, ahli kemuliaan, ya. Dan mereka adalah golongan ahli majelis zikir di masjid-masjid. Hadis ini juga menjelaskan kepada kita bahwa melakukan zikir secara berjamaah atau jama'i di masjid itu merupakan suatu kemuliaan dan merupakan wasilah untuk mendapatkan mendapatkan derajat atau boleh terhimpun ke dalam, ya, ahlul karam yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini. Sesiapapun yang rajin berzikir secara berjamaah di masjid-masjid, maka dia berhak untuk mendapatkan gelar, ya, ahlul karam. Ya. Hadis yang keempat, wa an Muawiyah radhiyallahu taala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin min ashabihi faqala ma ajlasakum. Ya, qalu jalasna nadhkurullaha wa nahmaduh. Faqala atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah yubahi bikumul malaikah. Daripada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar menuju halaqah, perhimpunan, satu perhimpunan. Ya, yang mana perhimpunan ini dihadiri oleh para sahabat. Lalu beliau bertanya, apakah yang menyebabkan kalian duduk berkumpul? Maksudnya apa yang kalian kerjakan duduk berkumpul-kumpul macam ni? Maka mereka menjawab, kami duduk berzikir mengingati Allah, ya, dan memujinya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Jibril telah datang kepadaku, ya, dan memberitahu kepadaku bahwa Allah Subhanahu wa taala berbangga dengan kalian di hadapan para malaikat. Ini satu di antara keistimewaan ahli zikir, senantiasa dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipuji dan disanjung oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Hadis yang kelima, wa an Anas radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah illa nadahum munadin minas sama qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum sayyi'atukum hasanatin. Daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiadalah suatu kaum yang berhimpun, ya, mengingati Allah Subhanahu wa taala, melainkan, ya, seorang penyuruh daripada langit menyuruh mereka. Apa seruan itu? Bangkitlah kamu sekalian dalam keadaan diampunkan bagi kamu. Nah, satu di antara keistimewaan berzikir adalah, ya, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas segala dosa-dosanya. Yang dimaksud di sini adalah dosa-dosa kecil. Adapun dosa-dosa besar itu memang kena bertaubatlah kan.
Kalau dosa kecil, dosa mata, ya, telinga. Tetapi dosa lisan yang berkenaan dengan umpatan, demikian juga hinaan yang berkenaan dengan fitnah, maka tak cukup dengan berzikir. Ya, maka dia kena melakukan taubat kepada Allah, beristighfar kepada Allah. Adapun dosa-dosa yang diampunkan dalam hadis ini adalah dosa-dosa kecil. Sesungguhnya kejahatan kalian telah digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan. Maknanya dalam hadis ini ada beberapa keistimewaan yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, dia akan mendapatkan seruan daripada malaikat dari langit, dan ini merupakan satu keistimewaan ketika mana malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyeru kepada golongan manusia dengan seruan kebaikan, maka itu sebagai tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala sayang dan suka kepada mereka. Yang kedua, mendapatkan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud pengampunan di sini adalah berkenaan dengan dosa-dosa kecil. Manakala yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala telah menukar keburukan-keburukan mereka dengan kebaikan. Setelah diampunkan, maka tak cukup setakat diampunkan saja, tetapi Allah Subhanahu wa taala juga menukar, menggantikan sifat-sifat yang buruk menjadi sifat yang baik. Kebiasaan-kebiasaan buruk menjadi kebiasaan-kebiasaan baik. Hadis yang keenam daripada Sayyidina Sabit radhiyallahu taala an, beliau berkata, Sayyidina Salman berada dalam sekumpulan orang ramai berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati mereka dan mereka pun berhenti. Nah, ketika mana mereka melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu kat situ, maka mereka berhenti sejenak. Tujuannya apa? Untuk mentakzim, untuk menghormati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah cara para sahabat mengagungkan dan menghormati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apakah yang kalian ucapkan?" Kami menjawab, "Kami berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala." Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya aku melihat rahmat turun dan aku lebih suka untuk menyertai kalian berzikir." Nah, di sini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizat beliau menyaksikan turunnya rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala yang menyelubungi dan meliputi orang-orang yang sedang berzikir. Sehingga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka untuk menyertai mereka ikut berzikir. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjauhkan pada umatku seorang yang diperintahkan Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan pada umatku seorang yang diperintahkan agar diriku bersabar bersama mereka." Ya, seolah-olah hadis ini menjelaskan tentang perintah Allah Subhanahu wa taala ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan tentang kesabaran dan mencontohkan kesabaran itu kepada para sahabat. Ya, seperti yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Kahfi. "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha." Seolah-olah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan potongan daripada hadis ini merujuk kepada makna ayat yang ada dalam suratul Kahfi. Itulah beberapa hadis yang menjelaskan tentang keistimewaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya di sini Sidi Syekh Abdul Qadir Isa radhiyallahu taala an menakal satu makalah atau satu pendapat daripada Sayyidina Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah berkenaan dengan keistimewaan dan keutamaan berzikir. Beliau berkata, qala Ibnul Qayyim Al-Jauziyah fi fawaididz dzikri wa fi dzikri aktsaru min 100 faidah. Ya, beliau menakal daripada Imam Ibnul Jauzi ya, tentang faedah-faedah, demikian juga manfaat daripada berzikir. Ibnul Qayyim Al-Jauzi, kata beliau, telah menyebutkan tentang faedah berzikir dengan perkataan beliau, pada zikir itu terdapat sekurang-kurangnya atau tidak kurang daripada 100 faedah. Ya,
100 faedah berzikir atau manfaat daripada zikir. Yang pertama, annahu yutridu asyaitanu wa yakma'uhu wa yukassiruhu. Yang pertama adalah boleh mengusir syaitan, menjauhkan serta mengalahkannya. Nah, orang-orang yang senantiasa banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala maka tak boleh diganggu atau dikacau oleh syaitan. Dan syaitan akan kalah. Oleh sebab itu, boleh dipastikan bahwa seorang yang terkena gangguan sihir misal katalah, ataupun apa sini orang panggil, santau, ya, terkena santau, itu disebabkan karena hati dia senantiasa kosong daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya hatinya senantiasa bersama Allah, senantiasa berzikir kepada Allah, bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala, tak kalah syaitan, demikian juga sihir boleh dia mengganggunya. Yang kedua, menyebabkan Allah Subhanahu wa taala ridha. Seseorang yang senantiasa berzikir maka akan senantiasa diliputi oleh ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, menghilangkan duka cita dan kesedihan hati. Orang yang selalu galau, senantiasa merasa sedih, cara membuang atau mengobati rasa itu adalah dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan dengan meluah, bukan dengan dalam bahasa Indonesia curhatlah, atau bukan dengan berkeluh kesah, ataupun bukan dengan mendatangi Tok Bomo. Ya, sebab Tok Bomo ini tergolong orang yang bermasalah juga. Kenapa kita yang ada masalah, kita pula datang jumpa dengan Tok Bomo atau dukun lah istilah kita. Kalau ingin menghilangkan rasa duka cita, demikian juga kesedihan dalam hati, maka obat dia yang paling mujarab adalah banyak-banyak berzikir kepada Allah. Ambil air wudu, salat 2 rakaat, salat taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu ya, kita berzikir. Ya, berzikir kepada Allah. Yang keempat, menjadikan hati ringan, gembira dan lapang. Orang yang rajin berzikir, hati dia akan senantiasa riang. Ya, riang, gembira dan lapang. Ya, kan? Dan akan terpancar pada raut mukanya, air mukanya. Orang yang hatinya senantiasa disibukkan dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, hati dia riang dan akan terpancar pada wajahnya yang senantiasa ya, bahagia, senantiasa santai lah macam itu. Tak ada rasa kalut, tak ada rasa gundah seperti itu. Yang kelima, menjadikan wajah dan hati bercahaya. Cahaya yang dimaksud di sini bukan cahaya lampu, tetapi cahaya zikir yang merasuk ke dalam jiwanya dan terpantul ke kulit wajah. Sebab kata para ulama, apa yang menyerap atau masuk ke dalam jiwa dari cahaya zikir itu akan terpantul ke kulit wajah. Kulit wajahnya nampak segar, ya kan? Senantiasa bercahaya walaupun dia tak guna make up misal bagi perempuan, atau walaupun mungkin kulit dia hitam, kulitnya hitam misalnya kan, seperti orang Afrika. Ya, tetapi bila mana dia senantiasa banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di sebalik kulit yang hitam itu akan memancarkan cahaya. Orang yang memandangnya akan merasa damai, tentram, bahagia, ya kan, macam itu. Yang keenam, menguatkan hati dan tubuh badan. Orang yang banyak berzikir kepada Allah, tubuh badan dia kuat. Ya, kan? Demikian juga hati dia kukuh, macam batu karang lah, yang diterpa oleh ombak yang begitu keras, tapi dia tak goyang walaupun sedikit. Maknanya orang yang banyak berzikir kepada Allah akan mempunyai prinsip dan komitmen yang kuat atas suatu perkara. Setiap pengambilan keputusan dia itu mantap, tak ada keraguan di dalamnya. Sebab berdasarkan cahaya furqan atau cahaya zikir yang ada dalam jiwanya, dia mampu melihat mana yang terbaik dari seluruh perkara-perkara yang baik. Orang yang ahli zikir macam itu, tak ada rasa keraguan dalam mengeluarkan pendapat atau mengambil suatu keputusan ataupun kesimpulan macam itulah. Yang ketujuh, memudahkan rezeki. Orang ahli zikir ini rezeki dia luas. Tapi bukan itu tujuan kita.
dalam perkataan Sayyidina Al-Imam Ibnul Jauzi ini setakat nak memotivasi kita agar rajin-rajin berzikir, banyak-banyak berzikir, tetapi tujuan kita bukan untuk mendapatkan apa yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui penerangan atau penjelasan daripada Sayyidina Ibnul Qayyim dalam kitab ini. Ya, tapi itu setakat sebagai motivasi lah. Tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukan pahala, bukan surga, bukan cahaya wajah, demikian juga bukan tubuh badan yang kuat, bukan rezeki yang luas, tetapi tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, 8 ya, mendatangkan kemanisan dan cahaya yang gemerlapan dalam jiwa. Allah. 9 mewariskan perasaan mahabbah. Ya, mahabbah. Nak mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala, jalan dia adalah zikir kepada Allah. 10 zikir mewariskan muraqabah. Nak mendapatkan muraqabah yang merupakan maqam pertama daripada maqamul ihsan, maka banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. 11 ya, mewariskan inabah, yaitu kembali kepada Allah. Orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sangat mudah baginya untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kalau sekiranya dia tergelincir dalam dosa. Ya. Bukan bermakna ahli zikir itu tak bermaksiat, tetap dia bermaksiat mengikut kadar takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, akan tetapi dengan cukup mudah dan sangat ringan bagi dia untuk terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun seseorang yang hatinya lalai daripada Allah ketika mana melakukan suatu maksiat, untuk kembali bangkit ya, dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia perlu masa lah. Ya, perlu masa dan perlu nasihat. Perlu sokongan daripada orang lain, orang luar. Adapun seseorang yang hatinya senantiasa berzikir kepada Allah, dia tak perlu kepada sokongan orang lain. Cukup mudah baginya untuk melihat jalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia akan melaluinya dengan cukup mudah dan ringan. Ya. Nomor 12, zikir membawa kedekatan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, mewariskan al-qurb, ya, kehampiran seorang hamba kepada Allah dengan banyak-banyak berzikir. Ya. Kalau nak dekat kepada Allah, banyak berzikirlah. Ya, banyak berzikir. Dan zikir ini di antara ibadah yang paling mudah kan. Ya, kita tak perlu kepada duit untuk berzikir. Berbeda dengan haji, berbeda dengan derma kan. Kita kena ada duit lah kan. Tapi kalau zikirnya tak ada, walaupun orang miskin, dan zikir ini adalah ibadah yang boleh dilakukan oleh siapapun. Ya, sama ada orang tua, budak-budak, demikian juga orang miskin, orang kaya. Jadi zikir ini merupakan ibadah yang paling mudah lah. Ya, kalau dalam istilah bahasa Indonesia, murah meriah. Zikir ini adalah ibadah yang murah meriah. Dekatnya seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala bergantung kepada kadar ingatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jauhnya seorang hamba juga bergantung kepada kadar kelalaiannya kepada Allah. Jadi nafas kita itu nafas itu ibarat anak tangga. Bila mana setiap nafas yang keluar daripada rongga hidung kita isi dengan zikir, maka dia akan membawa hati kita untuk melangkah ke anak tangga kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana nafas kita kosong daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka nafas itu dikira sebagai sampah, tak ada nilai dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun nilai nafas yang bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala dan boleh menyebabkan seseorang semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala adalah nafas yang senantiasa diisi dengan zikir Allah. Zikir kepada Allah. Sama ada melalui zikir lisan maupun melalui zikir hati. Nomor 13, zikir boleh membuka pintu agung yang terdapat pada ma'rifah. Jadi zikir ini merupakan pengetuk pintu ma'rifah kepada Allah. Nak mengenali Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena buka pintu itu melalui zikir. Pintu zikir adalah pintu ma'rifah adalah zikir. 14, ianya boleh membawa hati ini untuk merasai keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, merasai keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nomor 15, Allah Subhanahu wa taala akan mengingati seorang yang senantiasa berzikir kepadanya.
Allah akan banggakan, Allah akan menyebut-nyebut ya hamba itu. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadhkuruni azkurukum." Maka ingatilah aku, ya, niscaya aku akan mengingati kamu. Yang ke-16, ya, zikir akan menghidupkan hati. Zikir akan menghidupkan hati. Dan musibah yang paling besar yang menimpa manusia akhir zaman adalah hati yang mati. Matinya hati. Dan untuk kembali membangkitkan hati dari kematiannya adalah berzikir. Berzikir tak ada, bukan ibadah yang lain. Akan tetapi dengan setakat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini beliau menakal ya ungkapan daripada atau kalam daripada guru beliau, yaitu Syekhul Islam ya, Ibnu Taimiyah, yang merupakan guru kepada Ibnul Qayyim Al-Jauziyah radhiyallahu taala ya, radhiyallahu taala anhuma. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhai mereka berdua. Ibnul Qayyim mengatakan zikir bagi hati umpama air bagi ikan. Ya, bagaimana keadaan ikan bila terpisah atau jauh daripada air? Menderita lah kan. Tapi selalunya kita merasa bahagia dalam penderitaan. Dan itu tanda bahwa hati itu telah betul-betul mati semati-matinya lah. Ya, adapun hati yang sakit, setakat sakit ya kan. Bila mana dia jauh daripada Allah, ya, jauh daripada zikir Allah Subhanahu wa taala, maka hati itu akan merasa tersiksa. Hati itu akan merasa tersiksa. Itu tanda bahwa hati itu sakit. Tapi bila mana seseorang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala tetapi hati itu tak merasa tersiksa, apatah lagi kebalikannya dia merasa bahagia, merasa seronok dalam kelalaian, itu tanda bahwa hati itu telah mati. Bukan sakit dah, tapi mati dah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Seterusnya, nomor 17, zikir boleh mengkilapkan ya, hati daripada karatan. Ya, seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, setiap sesuatu ada karatannya. Karatan hati ialah kelalaian dan nafsu. Ya. Pengkilapnya ialah zikir, taubat, dan beristighfar. Ya. Dan kadar daripada karatan atau karat dalam hati itu mengikut kadar kelalaian kepada Allah. Bila mana dalam sehari kita lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, misal katalah 1000 kali atau 1000 menit, 1000 saah, maka karatan itu akan menumpuk. Ya. Dari satu karatan kepada karatan yang lain dan akan semakin menjadi-jadi. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan akan berubah menjadi bertukar menjadi ron. Bal rana ala qulubihim. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min. Dan untuk menghilangkan karatan itu adalah dengan banyak berzikir dan bertaubat serta beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nomor 18, zikir menggugurkan dan menghilangkan sifat-sifat jahat dalam jiwa. Bila mana dalam hati kita ada sifat-sifat jahat dan terkadang sifat jahat ini kita tak perasan, kita tak sadar yang hati kita ini penuh dengan sifat jahat. Terkadang-kadang sifat jahat itu berselindung di sebalik iddia atau dakwaan yang diri dia itu baik. Ya kan? Ketika mana kita merasa diri baik, itu bermakna bahwa ada sifat jahat yang berselindung di sebalik dakwaan yang kita itu baik. Nah, cara mengkilapkan atau membuang ya, sifat jahat yang terselubung itu adalah dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga menghilangkan rasa gurbah. Apa maksud daripada gurbah? Rasa asing. Ya, Allah, rasa asing bersama Allah. Ini adalah suatu perasaan yang terkadang berlaku dalam hati seorang yang tak terbiasa berzikir kepada Allah. Mula-mula zikir itu akan mencipta rasa gurbah, rasa asing, rasa macam kita lah kan. Kita tak pernah jumpa suatu kelompok, ya, atau kita tak pernah berhimpun dan suatu kelompok. Tiba aja kita hadir ke perhimpunan itu, kita merasa asing lah kan. Nah, tetapi rasa keasingan itu bila mana kita zikir kita teruskan, maka dia akan hilang. Ya. Allah, dengan cara berzikir menghilangkan rasa keasingan bersama Allah. Nomor 20, seseorang bila mana senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka
tidak susah bagi dia untuk senantiasa, seseorang yang telah mengenali Allah Subhanahu wa taala, maka tidak susah baginya untuk senantiasa berzikir kepada Allah. Jadi kalau kita ingin hati kita ini mudah untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala, mula-mula kita kena bawa hati itu ya dengan membiasakannya banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga sampailah kepada maqamul ma'rifah. Dan bila mana dia telah mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui maqamul ma'rifah itu, maka hati akan senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan maksud daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala di sini bukan menyebut, tetapi senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Fana dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Nomor 20 ya. Menyelamatkan daripada azab dan siksa Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma amila adamiyun amalan anjalahu min azabillahi azza wa jalla min zikrillah ta'ala. Tidak ada satu amalan pun yang dilakukan oleh seorang manusia ya, yang mana amalan itu adalah amalan yang paling menyelamatkan daripada siksa Allah Subhanahu wa taala kecuali berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa boleh menyelamatkan kita daripada azab, tetapi ternyata zikir itu ya, lebih menyelamatkan. Ya, oleh sebab itu para aulia ini kebanyakan mereka lebih mengutamakan berzikir dibandingkan berdoa. Seperti mana hadis yang telah disebutkan tadi, man syaghalahu qiraatul qur'ani wa dzikri an mas'alati a'taituhu ya afdhala ma u'tiyas sa'ilin. Ya, firman Allah dalam hadis qudsi kan, siapa orang yang menyibukkan dirinya dengan banyak berzikir dan membaca Al-Qur'an, maka kata Allah Subhanahu wa taala, aku akan memberikan kepadanya sesuatu yang lebih mulia dan lebih agung, lebih afdal dibandingkan apa yang akan kuberikan kepada ya orang-orang yang banyak meminta, berdoa kepadaku. Seterusnya nomor 22, menurunkan ya ketenangan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah disebutkan dalam hadis tadi. Nomor 23, menjadi sebab lidah ya tidak mempunyai masa untuk mengumpat, mencela, demikian juga bercakap perkara yang keji dan batin. Ya. Lidah kita ini bila mana kita tidak sibukkan dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka lidah yang tidak berzikir itu akan dijadikan sebagai alat oleh nafsu dan syaitan untuk melakukan perkara-perkara yang buruk. Mengumpat, menggosiplah istilah kita dalam bahasa Indonesia. Ya, atau ngerumpi, ya, cerita tentang perkara-perkara yang tidak bermanfaat, dan itu juga dikira sebagai keburukan, walaupun ya mungkin bukan dosa tapi tidak bermanfaat, itu dikira sebagai sesuatu yang merugikan lah. Seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Satu di antara tanda keelokan dan kesempurnaan keberislaman seseorang hamba adalah apabila dia telah mampu menjauhkan diri dari segala apapun yang tidak bermanfaat, tidak ada faedahnya. Allahu Akbar. Nomor 24, ya, majelis zikir adalah majelis malaikat, sedangkan majelis ya lalai atau senda gurau adalah majelis syaitan. Seolah-olah beliau ingin mengatakan bahwa seseorang yang rajin berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan senantiasa dibersamai atau ditemani oleh para malaikat. Adapun orang yang senantiasa lalai, ya, senantiasa sibuk dalam urusan dunia yang menyebabkan mereka lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, maka yang menjadi temannya adalah syaitan. Ya, syaitan akan senantiasa menemaninya. Allahu Akbar. Seterusnya kata Al-Imam Ibnul Jauziyah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dampak kebahagiaan kepada orang yang berzikir dan juga kepada orang-orang yang duduk bersamanya, walaupun mungkin orang itu tidak ikut berzikir bersamanya. Dan ini merupakan satu keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan bukan hanya kepada orang yang berzikir, tapi juga kepada orang-orang yang menemani orang yang berzikir walaupun dia tidak berzikir. Ya, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, humul qaumu la yashqa bihim jalisum, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nomor 26, kata beliau, menyelamatkan seorang hamba daripada penyesalan pada hari kiamat. Ya.
sesuatu yang paling kita sesali di akhirat nanti adalah setiap waktu, setiap masa atau setiap detik yang kita lalui tanpa kita isi dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu akan menjadi suatu penyesalan yang cukup menyiksa hati kita di akhirat nanti. Ya. Malah kata para ulama, para aulia pun juga masih menyesal di akhirat nanti karena adanya beberapa saat atau beberapa detik yang berlalu tanpa diisi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak seorang pun di antara kita yang mampu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala 24 jam dalam sehari kan. Nah, ada masa-masa kita lalai daripada Allah. Ya. Di kalangan para aulia juga macam itu, seperti itu. Ada masa-masa ya dia orang lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kelalaian daripada Allah Subhanahu wa taala detik demi detik itulah yang akan mencipta penyesalan, penderitaan di akhirat nanti. Tapi penderitaan yang akan berlaku di kalangan para aulia adalah penderitaan yang tidak sebanding dengan penderitaan yang kita alami sebagai golongan-golongan yang memang senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab para aulia ini bila mana dia orang lalai daripada Allah, maka kelalaian itu bukanlah merupakan kelalaian yang disengaja, tetapi merupakan kelalaian yang memang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai masa untuk berehat bagi hati mereka. Sebab hati yang senantiasa tawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala 100%, ya, dia akan merasa panas. Ya, oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala bagilah kelalaian sikit kepada para aulia itu sebagai masa bagi hati mereka untuk berehat. Ya, agar hati mereka rehat, istirahatlah dalam bahasa Indonesia. Adapun kita ya memang dalam keadaan lalai, memang kelalaian kita sengaja. Adapun para aulia ketika mana mereka lalai itu bukan atas kehendak mereka. Mereka berusaha untuk berzikir kepada Allah tapi Allah paksa mereka untuk lalai. Ya, untuk lalai sejenak. Tujuannya apa? Nak bagi masa kepada hati itu untuk berehat agar hati itu tidak hancur. Sebab hati yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada masa untuk rehat, hati itu akan hancur. Hati itu akan meleleh. Ya kan? Hati itu akan hancur. Ya, dan para aulia adalah para kekasih Allah Subhanahu wa taala. Allah saja bagi lalai kepada mereka, lalailah sekejap, nak bagi rehat kepada hati itu. Ya. Walaupun itu adalah sesuatu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di akhirat nanti mereka pun masih merasa Allahu Akbar. Ya, merasa terseksa. Walaupun kelalaian itu bukanlah kelalaian yang mereka sengaja. Ya kan? Tetapi rasa penyesalan atau rasa terseksa di akhirat nanti tak sebanding dengan hukuman yang Allah Subhanahu wa taala berikan ke atas seseorang yang memang sengaja untuk lalai kepada Allah Subhanahu wa taala, lalai daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam istilah para ulama itu dipanggil min jumlati hasanatil abror hasanatul abror ya sayyiatul muqarrabin. Namanya kebaikan-kebaikan yang ya dianggap kebaikan bagi golongan ya ahli ibadah itu masih lagi dikira sebagai keburukan bagi ahli-ahli cinta kepada Allah, bagi ahli cinta kepada Allah. Boleh paham tak? Nah, itu satu istilah dalam kitab para ulama. Ya. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Maknanya kebaikan yang dikira sebagai kebaikan bagi golongan khawas itu masih lagi dikira sebagai keburukan bagi golongan khawasul khawas. Boleh ya? Allahu Akbar. 27 ya. Berzikir sambil menangis ya, semasa berkhalwat ya, bersendirianlah, menyebabkan Allah Subhanahu wa taala memayungi hamba tersebut dengan bayangan arasy-Nya ya, pada hari yang amat panas di akhirat nanti. Orang yang banyak berkhalwat, dalam bahasa Melayu bersuluklah untuk mengingati Allah, berzikir kepada Allah dengan ya, linangan air mata, maka di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan memayungi hamba itu daripada panasnya ya sengatan matahari.
seperti mana yang telah diriwayatkan oleh para imam hadis, bahwa di akhirat nanti ketika kita berhimpun di padang mahsyar itu kan, matahari itu sejengkal daripada kepala kita, sejengkal. Ya. Dan setakat orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah, yang Allah Subhanahu wa taala payungi daripada sengatan panas matahari itu. Allahu Akbar. Sibuk berzikir merupakan sebab bagi Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada penzikir dan orang apa yang lebih baik yang dibandingkan apa yang diberikan kepada orang-orang yang meminta kepadanya. Ya, nomor 29, ibadah zikir merupakan suatu ibadah yang paling mudah dilakukan. Sebab ibadah zikir ini dikira sebagai ibadah mutlaqah. Tak ada rukun dia, tak ada syarat dia. Bila-bila masa kita boleh buat. Ya, sambil memandu kita berzikir boleh. Sambil memasak, sambil berzikir, ya kan? Ya, sambil jogging, tapi sekarang tak boleh jogging lah kan? Ya, berzikir. Sambil makan pun boleh berzikir dalam hati. Ya. Ada soalan, apakah ada dalil yang kami pakai untuk membantah orang yang mengharamkan orang yang berzikir berjamaah, Ustaz? Oh, tadi sudah dijelaskan ya. Ya, Saudara Ustadz Alimuddin. Tadi sudah saya sebutkan dari kitab ini. Hadis-hadis dari baginda Rasulullah SAW, demikian juga ayat-ayat dalam Al-Quran yang memerintahkan kita untuk berzikir, ya, berzikir secara berjamaah, sama ada di masjid maupun di tempat-tempat yang lain. Nanti boleh dengar kembali atau boleh tengok kembali lah, boleh lihat kembali. Sudah saya jelaskan tadi, ya, sudah saya sebutkan beberapa hadis, demikian juga ayat-ayat yang menjelaskan atau dalil yang menggalakkan kita, memerintahkan kita untuk banyak berzikir secara berjamaah, sama ada di tempat di luar masjid, demikian juga terutamanya dalam masjid. Ya, tadi sudah saya sebutkan. Nanti antum boleh dengar kembali lah, insya Allah. Allahu Akbar. Nomor 30, zikir merupakan taman surga. Allahu Akbar. Ya, zikir dianggap sebagai taman surga. 31, pemberian dan kelebihan serta keutamaan yang telah ditentukan kepada ahli zikir tidak ditemukan kepada amalan-amalan yang lain. Ya kan? Contoh misal apa yang telah disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, ya, diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yawmin mi'ata marratin kanat lahu ya adlu ashri riqabin wa kutibat lahu ya mi'ata hasanatin wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin wa kanat lahu hirzan minasyaitani yaumahu dzalika hatta yumsi wa lam ya'ti ahadun afdala bi afdala mimma jaa'a bihi illa rajulun 'amila aktsara minhu wa man qala subhanallah wa bihamdihi fi yaumin mi'ata marratin huttat ya khatayahu wa in kana mithla zabadil bahr. Allahu akbar. Ini satu di antara keistimewaan ya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Diriwayatkan dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih beliau berdua. Barang siapa yang berkata la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, ya 100 kali setiap hari, dia akan mendapatkan ganjaran ya yang serupa dengan membebaskan 10 orang ya budak sahaya atau hamba sahaya dalam bahasa Melayu. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, dituliskan kepadanya 1000 kebaikan, 100 kebaikan. Dihilangkan daripadanya 100 kejahatan. Ia menjadi pendinding kepada dirinya daripada syaitan pada hari tersebut sampai kepada petang. Nah, ini beberapa ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada seorang yang ahli zikir, terutama zikir yang disebutkan oleh beliau dalam hadis ini, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir.
Tiada seorang pun yang datang menghadap Allah Subhanahu wa taala lebih baik daripada apa yang dibawa olehnya, melainkan orang yang melakukan perkara ini lebih banyak daripadanya. Sesiapa yang mengucapkan subhanallah walhamdu subhanallah wa bihamdi ya, dalam sehari sebanyak 100 kali, maka dihapuskan kesalahannya sekalipun seperti buih di lautan. Ini satu di antara keistimewaan keistimewaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. So, pertanyaan yang mana ini? Assalamualaikum. Ada pertanyaan dari saudara kita, yaitu Ustadz Alimuddin. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa makna selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala? Apakah ucapan itu bagian dari zikir? Itu mempunyai dua makna. Dan hal ini telah saya jelaskan berulang kali. Makna zikir yang pertama adalah tazakkur. Tazakkur maknanya menyebut dengan lisan. Seperti yang telah disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka rataban bi zikrillah. Senantiasalah lidahmu basah dengan berzikir kepada Allah. Itu makna zikir yang pertama. Makna zikir yang kedua atau pengertian zikir yang kedua adalah mengingati Allah dalam hati dan fikiran. Ya, dalam hati dan fikiran. Ya, menggunakan hatilah. Yang pertama tadi menggunakan lisan. Ya, yang kedua, ya, makna zikir yang kedua adalah mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam ingatan. Kalau tadi mengingati Allah Subhanahu wa taala melalui sebutan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Ketahuilah bahwa sesungguhnya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan menenangkan jiwa. Yang dimaksud zikir di sini adalah zikir hati, mengingati Allah Subhanahu wa taala dalam hati. Jadi tingkatan zikir seperti yang telah saya sebutkan sebelum ini ada 3 tingkatan. Yang pertama adalah zikrul lisan. Ya, zikir dengan lisan yang bermaksud ya, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala ataupun menyebut sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Menyebut nama zat yaitu Allah ataupun menyebut nama sifat. Contoh ya Karim, ya kan? Ya Wadud, itu juga dikira sebagai zikir. Yang kedua adalah zikrul qalb. Zikir dengan hati. Yaitu mengingati Allah Subhanahu wa taala melalui hati, dalam ingatan. Apabila zikir lisan ini telah menyatu dengan diri kita, maka zikir lisan ini akan masuk ke dalam hati. Nah, apabila kita teruskan zikir kita melalui ingatan dalam hati, maka ingatan dalam hati ini akan membawa kita, akan mendampingi kita untuk sampai kepada tingkatan zikir yang ketiga, yaitu zikrul ghaibah. Ya, zikir dalam kefanaan. Nah, ini zikir para aulia, yaitu zikir dalam ketenggelaman. Ya. Dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala ya, tanpa adanya kesan-kesan bayangan-bayangan makhluk, kesan bayangan makhluk. Ini zikir para aulia. Boleh ya? Tapi yang antum tanyakan kan tentang makna zikir. Makna zikir hanya 2. Yang pertama bimakna at-tazakkur, menyebut Allah Subhanahu wa taala dengan lisan. Yang kedua adalah mempunyai pengertian mengingat Allah Subhanahu wa taala menggunakan hati. Oke, seperti itu. Secara ringkas seperti itu. Seterusnya, di antara faedah berzikir adalah zikir merupakan asal atau jalan umum golongan sufi serta paksi kepada kewalian. Ingin menjadi seorang wali Allah Subhanahu wa taala, maka jalan dia adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kewalian ini bukan tujuan, tapi ianya akan menghantarkan seorang untuk menjadi wali Allah Subhanahu wa taala. Adapun seorang yang mendakwa diri sebagai seorang wali tapi ya, senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, maknanya itu adalah gurur, tipuan. Ya, dia berbohonglah, tipu. Allahu Akbar. Seterusnya, nomor 35, zikir adalah tunjang atau pokok ya, yang membuahkan ma'rifah. Ingin sampai kepada maqamul ma'rifah, banyak-banyak berzikir. Nomor 36, orang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala dekat dengan yang diingati, senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun."
Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menyertai orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang telah sampai kepada kesempurnaan maqamul ihsan. Afwan ya Ustaz. Ya, syukran jazakallah. Afwan. Ya Ustaz Alimuddin. Itulah diantara keistimewaan zikir yang beliau sebutkan. Nomor 37, ya, makhluk paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala di kalangan orang bertakwa adalah orang yang senantiasa menyibukkan diri dengan berzikir kepada Allah. Ingin menjadi golongan khas sebagai makhluk yang paling dicintai dan paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka banyak-banyaklah berzikir. Zikir juga boleh menghancurkan sifat-sifat kasar atau keras dalam jiwa. Nomor 40, berzikir merupakan asal dan juga pokok perlindungan daripada dengan Allah Subhanahu wa taala, sementara lalai adalah merupakan pokok yang menyebabkan seseorang senantiasa bermusuhan dengan Allah. Maknanya orang yang senantiasa lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, maknanya dia letak diri dia sebagai musuh Allah Subhanahu wa taala. 41, sesungguhnya orang yang senantiasa berzikir akan memasuki surga sambil tertawa riang. Seperti mana yang telah disebutkan an Abi Darda radhiyallahu taala an qala alladzina la tazalu alsinatuhum rataban bi dzikrillah azza wa jal yadkhulu ahaduhumul jannah wa huwa yadhhak. Ya Allah. Daripada Sayyidina Abi Darda radhiyallahu taala an, beliau berkata, orang yang lidahnya atau lisannya senantiasa basah dengan zikir Allah Subhanahu wa taala, bukan basah dengan gibah, namimah, apatah lagi berkeluh kesah, seseorang daripada mereka akan masuk surga dalam keadaan riang gembira. Allahu Akbar. Macam orang yang beraya lah. Beraya, riang gembira. 42, zikir adalah penghalang atau benteng bagi seorang hamba daripada siksa api neraka. 43 seperti mana yang disebutkan oleh Sayyidina Ibnul Jauzi. Zikir ini merupakan intipati daripada seluruh ibadah yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas setiap hamba. Intipati dia adalah zikir. Contoh misal salat, intipati dia apa? Berzikir kepada Allah. Wa aqimis sholata li dzikri, tunaikanlah salat untuk mengingatiku. Itulah diantara keistimewaan zikir yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnul Jauzi dalam yang dinakal oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab ini. Seterusnya kita akan membahas tentang beberapa bentuk zikir, amalan zikir. Bagi masa kita dalam 10 menit. Wa zikru ala qismaini, zikrul ammati wa zikrul khassah. Amma zikrul ammati fa huwa zikrul ajri was-sawab wa huwa ay yadhkura al-'abdu maulah bima syaa min zikrin ma'a baqaihi fi sifatihi al-mazmumati karriya'i wal kibri wal 'ujub wal ghururi wa ghairi dzalik. Kata beliau, zikir mempunyai dua bentuk, yaitu zikir untuk golongan umum. Yang kedua adalah zikir golongan khas atau khusus. Zikir golongan umum ialah zikir untuk setakat atau sekedar mendapatkan pahala dan ganjaran. Tujuan berzikir setakat nak mendapatkan pahala dan surga. Itu zikir orang awam. Bentuknya ialah bahwa seorang hamba mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan zikir yang keinginannya sedang yang dikehendaki sedang dia masih kekal dalam sifat-sifat buruk pada dirinya, seperti riya, takabur, ujub, demikian juga tipu daya. Bila mana ada orang yang rajin berzikir tetapi hati dia masih dipenuhi dengan sifat takabur, riya, ujub, demikian juga sifat-sifat buruk yang lainnya, maka dia masih lagi digolongkan sebagai ahli zikir dari golongan orang awam. Tetaplah dia mendapatkan pahala dan surga. Dan yang menyebabkan hati dia masih lagi diselimuti oleh sifat-sifat buruk tadi walaupun dia rajin berzikir, disebabkan karena tujuan dia dalam berzikir setakat nak mendapatkan pahala dan surga saja. Sehingga zikir itu tak mampu menghancurkan dan meleburkan sifat-sifat buruk yang ada dalam jiwa dia. Sifat buruk itu akan kekal walaupun dia ahli zikir, sebab tujuan dia berzikir setakat nak mendapatkan pahala, ganjaran dan surga daripada Allah Subhanahu wa taala.
Ya, yang menyebabkan zikir itu tak cukup mampu untuk menghancurkan sifat-sifat buruk dalam jiwa dia. Adapun seseorang yang berzikir karena Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang tujuan-tujuan yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala, maka zikir itu akan mula-mula menghancurkan seluruh keburukan dan sifat-sifat jahat yang ada dalam jiwa dia. Allah. Wa amma dzikrul khassati fa huwa dzikrul hudur wa huwa ay yadhkura al-'abdu maulahu bi adhkarin ma'lumatin 'ala sifatin makhsusah liyanala bidzalika al-ma'rifata billahi subhanahu wa ta'ala bi taharati nafsihi min kulli khuluqin zamim wa tahliyatiha bi kulli khuluqin karim talaban lil khuruj min zulmatil hissi wa tama'an fi idrakil asrari ruhaniyati wal aula lahu ittikhadhu subha, mohon maaf. Ya. Yuhsi biha ma arada min al-a'dad fayusallimu min ta'abi hasri miqdariha. Fadzikru siqalu qulubil muridin wa miftahu babin nafahat wa sabilu tawajjuhi tajalliyati 'ala al-qulub wa bihi yahsulu at-takhalluq bil akhlaqil muhammadiyah. Seterusnya kata beliau yang kedua adalah zikir khusus. Zikir khusus. Dan zikir khusus ini, kata para ulama, adalah zikir yang kita ambil atau kita terima dari seorang mursyid. Adapun zikir umum, itu adalah zikir yang boleh kita ambil dari Al-Quran, boleh kita ambil dari buku-buku zikir tanpa melalui talqin zikir dari seorang mursyid. Ya. Zikir khusus adalah zikir khudur. Zikir khudur di sini adalah zikir ya, yang kita ambil. Ya, syarat daripada zikir hudur adalah kita mempunyai sanad yang bersambung kepada baginda Rasulullah SAW yang kita ambil melalui talqin zikir dari seorang mursyid. Bentuknya ialah bahwa ya, seorang hamba itu mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan zikir-zikir yang diketahui ya, kegunaan dan mujarabnya ya, terhadap sifat-sifat khusus bertujuan mencapai ma'rifatullah, mengenali Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan yang melalui jalan pembersihan diri daripada semua sifat-sifat buruk atau keji dan menghiasinya dengan semua sifat-sifat atau akhlak-akhlak terpuji. Ya, inilah zikir para aulia. Zikir yang bersanad ya. Yang mana tujuan dia mula-mula adalah untuk menghancurkan seluruh hijab, keburukan-keburukan dalam jiwa kita. Jadi akan membakar habis satu demi satu. Sifat riya akan dihanguskan melalui zikir yang bersanad ini. Oleh sebab itu, saya sarankan, saya cadangkan kalau dalam bahasa Melayu kepada saudara saya, ya, sahabat saya, Ustadz Alimuddin, untuk mencari guru. Ya. Beliau ini adalah sahabat ya, akrab saya lah. Sahabat rapat kalau dalam bahasa Melayu, masa mondok di Lombok dulu. Ya, salam untuk keluarga Ustadz Alimuddin. Nah, saya sarankan kepada antum agar mencari guru, mencari mursyid. Ya, mursyid yang mempunyai sanad yang bersambung kepada baginda Rasulullah SAW dan antum boleh mengambil talqin zikir dan baiat kepada beliau. Ya, zikir yang mempunyai sanad bersambung kepada baginda Rasulullah SAW. Zikir inilah yang boleh atau bisa menghancurkan keburukan-keburukan sifat yang ada dalam jiwa kita. Demikian juga zikir seperti inilah yang boleh membawa hati kita yang bisa, sebab beliau adalah orang Indonesia, saya guna bahasa Indonesia lah. Zikir seperti inilah yang bisa mendampingi kita untuk sampai kepada ma'rifatullah, mengenali Allah Subhanahu wa taala. Adapun zikir-zikir biasa yang kita baca-baca atau kita ambil dari buku-buku tertentu tanpa adanya talqin zikir ya dari seorang mursyid, bisa juga, boleh juga, tetapi kekuatannya tidak mampu untuk menghancurkan penyakit-penyakit hati kita. Zikir seperti itu hanya memberikan ketenangan jiwa sementara waktu saja, dalam beberapa waktu saja. Mungkin 1 hari 2 hari hati kita tenang, tapi setelah itu ya kerungsingan kalau dalam bahasa Melayu, kegundahan ataupun kegalauan itu akan kembali datang. Karena zikir yang kita tidak terima dari seorang mursyid hanya seperti inilah, seperti apa dalam bahasa Indonesia? Seperti bius. Bius itu hanya menghilangkan rasa sakit untuk sementara waktu, tidak menghilangkan penyakit. Itu ibarat zikir biasa. Zikir biasa itu ibarat bius, obat bius. Hanya menghilangkan penyakit untuk sementara waktu. Ya. Adapun zikir yang bersanad dianggap atau
diumpamakan bagaikan obat. Ya, yang mungkin memang pahit tetapi menyembuhkan. Ya, seperti itu. Ia bertujuan untuk keluar daripada kegelapan kebendaan dan terus untuk menggapai rahasia-rahasia kerohanian. Ini yang dimaksud dengan zikir khas atau zikir khawas atau zikir khusus lah, sama aja istilah itu. Yaitu zikir yang kita ambil daripada seorang mursyid, ya, bersanad, yang mempunyai sanad yang bersambung terus kepada baginda Rasulullah SAW. Ya. Dan kita kena berjumpa dengan mursyid yang benar-benar mursyid lah kan. Apa yang lebih penting baginya ialah untuk menggunakan suhbah atau tasbih, ya, sibha, menggunakan tasbih, ya, sibha. Bagi orang awam ini, ya, bagi orang awam ini orang khas, ya, dia disunnahkan untuk menggunakan tasbih. Tujuannya apa? Agar wirid-wirid yang telah dibagi oleh guru dia itu tak tersalah jumlah. Sebab setiap jumlah atau had, ya, pembatasan jumlah daripada seorang mursyid bagi murid dia dalam mengamalkan zikir itu akan memberikan kesan cukup besar dalam jiwa dia. Ya, jangan suka-suka hati. Jangan suka-suka hati menambah atau mengurangkan zikir yang telah dijelaskan atau telah dihadkan oleh guru kita untuk kita amalkan. Misal seperti mana yang telah diajarkan oleh guru kami atau guru kita, ya, zikir pagi petang kan. Ya, pagi petang itu, ya, kita baca pertama istighfar 100 kali. Salawat 100 kali dan la haula wala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 100 kali. Nah, kita tunaikan dulu 100. Setelah itu barulah kalau nak tambah, ya, tak ada masalah. Tapi kalau sekiranya kita belum lagi sampai dengan keyakinan bahwa zikir kita telah genap atau cukup 100 istighfar, 100 salawat, demikian juga 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lepas itu kita berzikir tanpa batasan, kita zikir suka-suka hati, maka kesan daripada obat melalui pembatasan penjumlahan itu tidak akan berkesan besar pada pembentukan karakter dalam jiwa kita. Ada rahasia di situ, ada rahasia. Setiap pembatasan ataupun setiap bilangan yang ditentukan oleh Syekh itu ada rahasia dan keberkatan. Ada rahasia dan keberkatan. Yang kita inginkan bukan setakat banyak zikir, tetapi kita ingin agar zikir kita itu mendapatkan keberkatan dan juga kita mampu untuk merasai dan mengecapi rahasia-rahasia yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sebalik zikir itu. Melalui cara ini dia tidak lagi sukar untuk dan penat untuk mengira bilangan yang dikehendaki. Itu bagi zikir-zikir yang memang jumlah dia dihadkan. Ya, jumlah dia dihadkan oleh guru-guru dia. Ya, tak boleh kita suka-suka hati. Ya, saya nak membaca salawat 1000 kali lah, tapi kita belum lagi mengamalkan apa yang diperintahkan oleh guru kita. Amalkan dulu apa yang diperintahkan oleh guru kita sebagai zikir atau wirid am atau zikir asas lah. Lepas itu barulah kita, ya, baca zikir-zikir yang lain. Setelah kita mengamalkan zikir-zikir atau wirid yang telah diijazahkan oleh guru kita. Ya, betul. Jumlah yang diberikan oleh mursyid itu ada keberkahan dan, ya, keberkatan. Betul. Tapi bukan bermakna kita tak dibenarkan untuk berzikir yang lebih daripada itu. Tetap digalakkan, malah kita diperintahkan, tetapi kita selesaikan dulu jumlah yang telah ditetapkan oleh guru kita. Ya. Bila mana jumlah yang telah ditetapkan oleh guru kita telah tunaikan dengan baik, itu barulah kita zikir suka-suka hati. Ya, ya. Zikir merupakan pengkilap hati bagi murid dan juga anak kunci, ya, pintu pemberian dan jalan tajalli menuju ke hati. Allahu Akbar. Zikir itu merupakan laluan bagi tajalli kerohanian itu boleh bersinggasana dalam jiwa kita. Bila mana tak ada zikir, maka tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala tak boleh masuk ke dalam hati kita, sebab laluan dia tersekat, tertutup kan. Hati kita tertutup sebab hati kita lalai. Tapi bila mana hati kita senantiasa hadir bersama Allah, senantiasa berzikir kepada Allah, maka lebih banyak, semakin banyaklah laluan bagi tajalli kerohanian itu akan masuk dan bersinggasana dalam jiwa kita. Dan membentuk akhlak-akhlak kerohanian dalam jiwa kita. Ya, kan? Tajalli yang datang menghampiri hati kita, tajalli inilah bila mana telah menetap dalam hati kita akan bertukar menjadi akhlak. Boleh ya? Ya.
Oleh sebab itu tajalli ini kita kena kekalkan dalam hati dengan cara mengekalkan hati untuk senantiasa berzikir kepada Allah. Sehinggalah tajalli itu boleh menetap dalam jiwa kita dan bertukar menjadi akhlak. Ya, akhlak kerohanian. Melalui zikir akan terhasillah akhlak Muhammadiyah. Itulah kemuncak dia. Ya, melalui zikir yang senantiasa istiqomah kita jaga, yaitu zikir yang bersana, maka pada akhirnya nanti akan menghasilkan kesempurnaan akhlak Muhammadiyah. Maknanya akhlak-akhlak kerohanian yang pernah ya dimiliki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dia terpantul ke dalam jiwa kita. Sehingga kita boleh merasai ya mengecapi kerohanian yang pernah dikecapi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikut kadar isti'dad atau kapasiti hati kita. Semakin banyak zikir kita, semakin banyak salawat kita ke atas baginda Rasulullah SAW, maka akhlak ya, Muhammadiyah atau akhlak baginda Rasulullah SAW itu akan semakin kukuh dalam jiwa kita. Dan bila mana semakin kukuh akhlak itu, maka semakin tajam ya kerohanian kita untuk merasai dan mengecapi nilai-nilai ya anugerah atau limpahan kerohanian yang Allah Subhanahu wa taala telah bagi ke dalam hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau dipanggil dengan istilah hakikat Muhammadiyah lah, istilah dia macam itu. Wallahu subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Cukup sekian yang boleh saya kongsikan pada malam hari ini. Moga-moga mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tajuk seterusnya berkenaan dengan wirid. Apa yang dimaksud dengan wirid? Nah, dalam kitab ini beliau merincikan ya istilah wirid, demikian juga contoh-contoh wirid yang diamalkan oleh para sufi atau ahli tasawuf. Ya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Ada soalan daripada ukhti Puan Umi Khadijah. Kenapa ada orang yang istiqomah berzikir tapi dia jadi panas baran Ustadz? Oh, maknanya dia belum sampai kepada hakikat zikir. Ya. Keistiqomahan dia itu itulah yang menyebabkan memang pelik ya. Dia cepat marah. Ya. Dia cepat marah itu kesan daripada proses pembakaran sifat-sifat buruk yang ada dalam jiwa dia melalui zikir. Bila mana dia istiqomah, maka pada suatu masa nanti sifat cepat marah itu akan bertukar dengan sifat lemah lembut. Janji dia istiqomah dan ikhlas serta jujur meneruskan zikir itu. Tapi bila mana dia berhenti kat situ, maka akan kekal lah ya sifat pemarah itu dalam diri dia. Oleh sebab itu ketika mana kita sedang bersuhbah ataupun sedang mengamalkan tasawuf ya, pada peringkat pertama, pada peringkat awal kita tak dibenarkan untuk banyak bergaul dengan orang-orang yang tak ada hubung kait dengan pentarbiyahan tasawuf. Nah, apa yang menyebabkan kita tak dibenarkan untuk banyak bergaul dan berkawan dengan orang-orang yang tak ada hubung kait dengan pentarbiyahan tasawuf ya, agar mereka tidak tersilap faham tentang apa yang berlaku pada diri kita. Sebab ketika mana kita sedang mengamalkan zikir dan wirid yang dibagi oleh guru kita, zikir itu akan berproses untuk membakar seluruh penyakit-penyakit yang ada dalam hati kita sehingga berkesan pada tubuh badan kita, berkesan pada cara kita berpikir dan tingkah laku kita. Kita cepat marah, mula-mula aja cepat marah, cepat tersinggung, ya tergores hati lah istilah kita. Demikian juga lisan kita itu semakin tajam, maknanya gatal nak menceritakan keaiban orang lain, ya kan? Sebelum kita berzikir, sebelum kita mengambil sanad zikir itu, kita tak pernah pun buat macam itu, tapi ternyata tiba-tiba aja
gatal lisan kita ini nak cerita tentang keburukan orang lain. Bila mana benda itu berlaku dalam diri kita, itu bermakna bahwa fungsi pertama daripada zikir itu sedang berlaku, yaitu menzahirkan seluruh keaiban kita. Seperti mana yang pernah saya sampaikan kan, bahwa zikir ini mempunyai 3 fungsi. Ya, 3 fungsi. Ya. 3 khasiat lah istilah dia. Yang pertama adalah izharul uyub. Ya, menzahirkan seluruh keaiban-keaiban yang ada dalam diri kita. Seluruh keaiban yang kita tak pernah nampak, kita tak pernah sadar yang keaiban itu ada dalam diri kita. Dengan zikir yang bersana itu, seluruhnya akan nampak. Ya, kita cepat marah. Pada mulanya kita tak pernah pun merasa diri saya ini cepat marah. Tapi setelah mengamalkan zikir itu, tiba-tiba aja kita berubah menjadi orang yang pemarah. Bila mana perkara itu berlaku, maka bersyukurlah. Ya, sebab fungsi atau kesan daripada zikir pada peringkat awal itu telah nampak pada diri kita. Oleh sebab itu, seperti yang saya cakap tadi, bagi para pemula, dia tak dibenarkan untuk banyak bergaul dengan orang-orang yang tak seberapa paham tentang pentarbiyahan tasawuf. Sebab pada peringkat awal, memang sifat yang akan nampak pada diri seorang itu akan nampak pelik lah. Ya, nampak semakin jahat, nampak semakin buruk. Ya kan? Mula-mula aja, sebab tujuan daripada zikir pada peringkat pertama itu kan menzahirkan seluruh keaiban. Contoh, saya bagi contoh. Bila mana ada ada kereta yang rosak lah kan, dan benda yang rosak itu ada di dalaman, ya di dalam kereta itu, mananya ada di tempat yang agak dalam kan, mestilah kena bongkar dulu kan, ya luaran daripada kereta itu untuk boleh mengesan jenis apa yang rosak pada spare part lah kalau dalam bahasa Indonesia, kereta yang ada kat dalam itu. Kita tak boleh terus mengobati kan, kita tak boleh terus memperbaiki apa yang rosak daripada dalaman kereta itu, kecuali kita bongkar dulu lah. Kita bongkar dulu semua ya, yang berhubung kait dengan tempat di mana benda itu rosak, ya kan. Demikian juga ya, zikir pada peringkat pertama, ya dia berfungsi atau berkesan untuk menzahirkan seluruh keaiban-keaiban dan sifat-sifat buruk yang bersembunyi di sebalik nafsu kita. Ya, sehingga pada permulaan tuh kita semakin cepat marah, semakin cepat tergores hati kan, semakin lidah kita ini semakin gatal nak menceritakan keaiban orang lain. Ya. Oleh sebab itu kita kena banyak tetap bersuhbah dengan syekh. Kekuatan rohani syekh ini yang akan menyeimbangkan diri kita sehingga kita mampu untuk mengikat lisan kita agar kita tidak mengucapkan perkara-perkara atau ayat-ayat yang tak elok. Ya. Dan kita diperintahkan untuk banyak mengasingkan diri untuk sementara masalah, agar orang tidak terkesan atau orang tidak terganggu lah, ya, disebabkan apa yang sedang berlaku pada diri kita. Boleh ya? Ya. Insya Allah boleh paham. Ya. Macam orang yang sedang sakit lah. Ya. Penyakit hati itu, para sahabat sekalian, lebih berbahaya dibandingkan ya virus corona yang sedang menjangkiti atau sedang menyerang umat manusia di akhir pada saat ini. Ya. Coba kita tengok orang yang terjangkit virus corona, dia kena di karantin kan? Ya, kalau dalam bahasa Indonesia di karantina. Agar apa? Ya, penyakit itu tidak menular kepada orang lain. Ya, manakala penyakit hati itu lebih berbahaya. Oleh sebab itu dia kena karantin, kena diasingkan, kena di karantina, ya, dalam satu bi'ah atau lingkungan yang khas. Ya, dia tidak dibenarkan untuk berjumpa dengan orang-orang yang tak ada hubung kait dengan pentarbiyahan, agar penyakit itu tidak membahayakan orang lain. Penyakit hati itu ketika mana dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui zikir itu tidak membahayakan orang lain. Ya. Kalau sekiranya pada mulanya kita banyak berzikir, ya, dengan zikir yang bersanad dan menyebabkan kita berubah menjadi orang yang semakin jahat misalkan, ya, penyakit-penyakit itu semakin nampak, kita kena bersyukur, sebab itu tanda bahwa zikir itu sedang melakukan tugasan dia untuk menzahirkan seluruh keaiban kita. Itu pada mula aja. Ya. Bila mana kita teruskan zikir itu, maka fungsi kedua daripada zikir setelah memperlihatkan dan menguak, dalam bahasa Indonesia, menguak seluruh penyakit-penyakit hati kita yang bersembunyi dalam jiwa kita, maka dia akan pergi atau menuju kepada fungsi yang kedua, yaitu tathhirul uyub, membersihkan, membakar satu demi satu penyakit-penyakit itu. Mula-mula menzahirkan, yang kedua adalah membakar.
Dan proses yang ketiga adalah ya kashful guyub, barulah nampak rahasia-rahasia ketuhanan. Bila mana hati kita telah pun bersih ya dan telah suci, maka cahaya-cahaya ketuhanan akan datang menghampiri dan menetap dalam jiwa kita. Tapi kalau ada orang yang rajin berzikir pada permulaan perjalanan kerohanian dia, tapi dia tak nampak ya keburukan-keburukan dia semakin zahir, itu bermakna bahwa zikir itu belum lagi berfungsi. Ya, zikir itu belum lagi berkesan pada jiwa dia. Ya, boleh ya, insyaallah. Ummu Khadijah rasanya dah selalu dengar dah itu. Ya. Dari sahabat saya ya, Ustadz Muhammad Hafiz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Adakah istiqomah itu salah satu wirid dari Allah? Salah satu warid dari Allah. Betul. Istiqomah itu adalah anugerah, dan anugerah itulah yang dimaksud dengan warid. Ya, istiqomah itu adalah hadiah setelah kita berusaha. Ya, tak ada seorang yang terus mampu untuk beristiqomah dalam satu amalan. Dia kena jatuh bangun, terpelanting, tersungkur kalau dalam bahasa Indonesia. Bila mana kejujuran untuk kejujuran seorang hamba untuk melakukan suatu amal itu dah nampak dengan keseriusan dia, kesungguhan dia dalam mengamalkan, barulah Allah Subhanahu wa taala bagi istiqomah. Dan istiqomah itu merupakan satu di antara warid atau anugerah yang Allah Subhanahu wa taala hadiahkan kepada seorang yang mencoba. Ya, mencoba dan berusaha. Setelah dia jatuh bangun, Allah Subhanahu wa taala lihat ada kejujuran dalam jiwa dia, maka Allah Subhanahu wa taala bagi keistiqomahan. Dan bila mana keistiqomahan yang juga merupakan warid daripada Allah Subhanahu wa taala telah ada pada diri kita, maka untuk menjaga amalan itu senang, ringan. Ya, diringankan, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin cukup sekian yang boleh saya sampaikan. Ya, di sini ada puan yang menuliskan 3 fungsi ya, daripada wirid. Yang pertama adalah izharul uyub, untuk menzahirkan seluruh keaiban kita. Yang kedua adalah tathhirul uyub, untuk membakar ya, sifat-sifat buruk tersebut. Dan yang ketiga adalah kashful guyub, ya, untuk menyingkap rahasia-rahasia ketuhanan dalam jiwa kita. Ya, tapi memang peringkat dia macam itu. Ya. Dan kita kena ada suhbah, bersahabat dengan guru kita, bersahabat dengan orang-orang yang seperguruan dengan kita. Ya, agar proses pembersihan jiwa itu selamat. Ya, agar orang juga tidak terjangkit oleh penyakit-penyakit yang zahir daripada keaiban-keaiban kita itu. Wallahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.